Hambai. Chini joto media phaisok phainai rokno puila o hambai ma rwo. Teibo hambai ma rwo chini oro phaisok phaijak chini youth IPFT ni AGS Pradip Debbarma. Tei phaisok phaijak yang tongo chini office secretary youth IPFT Robi Debbarma. Chwng tini ni press meet hai khe ba kok kwcharmung hai ba awaimung khaiwi thangmani karon hwnkhe omo se phainai bwskangni December 4 tarikh o party IPFT ni kaisa mass gathering Khumulwngo tongo. Omoni bagwi sara Tripura ni joto chini kungthai barorok phaidi, IPFT ni loge teisa phaidi, teisa khorang kotor khe chini je manthai sokthai, chini main target chini Tipraland no sanlaimani bagwi bwskangni 4 tarik December o jotto sara Tripura ni borok no chini youth IPFT ni torof theke phaidi hwnwi chwng kwchar. Bo jaga o? Chini wngnai Khumulwng, Khumulwng thik bazar o wngnai omo jaga rok joto samung rok cholai tongo tabuk chini tini bahai no chwng program o thangwi phaikha oro jaga Khumulwng o guri phaikha. Omo hai kheno je 4 tarik wngya se chwng oro jaga samung khaini thangnai, khai tongnai. Bwskangni jate 4 tarik o naithothok khe sara Tripura o, sara Tripura o IPFT ni bisingtwi tei waisa changa khlaiwi chini Tipraland no teibo kotor khe tilang thangna bagwi jotto phaiyoni bagwi nirok thani o jottono kobokjago. Hambai. 4 tarikni program bo jaga o wngnai, koita somoyo wngnai? Tei nograi sabo sabo tongnai? 4 tarikni program o chini 11 ta ni simi program chengnai Khumulwngo. Tei phatarni bororokno chwng no invite khaijak, borok phaisok painai Assam haste ni chini UPPL ni adong song phainai, teibo phainai chini NMNH ni central level ni borok okra rok bo phai tongo. Moni bagwi jotto chwng jate karjaya jak, jotto samung salsa yakalaiwi jotto phaini bagwi kobokmung jotoni thani rohorjago.